Til að fá svona smá nýja vinkil og svona nýjar hugmyndir af fermingamatnum fengum við til okkar hérna einn af okkar betri matursumunum landsins Gunnar Karl Gíslason, félagi okkar í landsliðinu Hann ætlar að koma með smá, hann vann lengi út í Danmörku og svolítið svona kunnugur þessu svínakjöti ekki Jú, jú Þú ætlar að koma með smá nýja útfærslu á svínastekinni Já, smá nýjan vinkil á hérna svínasíðunni Svínasíðunni, já Já, þessari purusteik sem allir elda en þetta svona svolítið öðruvísi svolítið eiginlega bara auðveldara Og hérna, og ég byrjaði reyndar í gær Já Þá undirbyggum við þetta eins Fórst með stekkinn hérna Og hérna Þessi, hva, já, þessi bara hvað, bökuð, soðinn eða? Já, hún eiginlega svona soðinn, sko Ok og Þetta keyptum við bara í gær og hérna snýri minni sem sagt með fituhliðinni sem sagt niður Já, puruna niður Puruna niður Vatn á smá rósmarín, smá negul, smá kanil og inn í ofn og þar var hún bökuð á 80 gráðum í eina 7 tíma Þetta gerir bara deginum áður fyrir Þetta bara deginum áður, þessum að tveimur dögum áður, skiptir engu máli En vatnið, þú verðum að tala eitthvað bara svona fekk eitthvað jó, að steikinni Jó, hann bara svona flaut upp á hana miðja eitthvað svolítið Sela mikið upp á hérna, já, frábært Hvað, síðan, tekur þetta? Svo ætlum við bara að taka þetta hérna Og skerum þetta niður í smá skífur Og svo steikjum við þetta bara á pönninu og sko meðvalda Já, ok, ok Þetta nú svolítið dans, maður finnir bara ilminn hérna, danskarinn Það smá jól náttúrulega Jú, hörðu, og appísinubörg setti ég líka í með vatninu. Já, akkurat það sem maður fundið. Appísin og negull, þetta nú svona... Þetta er náttúrulega bara... Já, danst og skandinavist. Já. Þannig sem þú gefist meira. Þú ætlar að gefa mig eins og epli. Já, steikt epli með, já. Hérna, nema steikt með, hérna, karri. Steikt með karri. Ó, já, takk þau. Endilega. En ég meina það, þú veist þau, svo þegar maður svona í fermingu, 50 minna fermingu, já. Þá ég meina myndum maður bara raða þessu ekki á fat bara eftir þú búin að steikja þetta? Jú. Raða þessu bara fat? Bara steikja þetta og raða þessu flott á fat og þess vegna hægt að hafa þá bara sósurnar svona hérna apart. Já, nákvæmlega. Og eplin getur bara þess vegna búin að skræla þau, fara um morguninn. Algjörlega. Sitta þau smá sítrónu og vatn. Já. Þá geymast þau þar náttúrulega bara alveg. Já, þess vegna deginum áður, sko. En svona ríkt eitthvað, var það eitthvað að vita í því? Ekki. Já, það. Prófa eitthvað svona að taka eitthvað nýja vinkla það líka? Það var ekkert að því sko. Algjörlega hægt að gera það bara með nákvæmlega sama rauninni í garni svo öllu sko. Já, nákvæmlega. Það bara minnsta máli sko. Og ég tek hérna eplin í ykkur að fallega báta þetta er. Engan kjarna. Nei, engan kjarna. Ég setja hérna olíu á brunna. En núna, þú veist þess að nú verður þetta ekki krispi náttúrulega sjálf hérna puran. Það er rauninni ekki nei. Nei, það er alltaf góð. Er Hún alveg orðin svona mjúk eða ekki á suðunni. Jú, af því að við erum búin að sjóa þetta það lengi, sko. Mm. Þá er það allt í góðu lagi, sko. Plús það er náttúrulega að svo fer hún hérna í, bara hluti vel á hérna, olívolju. Og þá nær hún alveg að verða svona vel krispi þar svo svona líka, sko. Hérna með negul, engifer og kanil, sem við ætlum svo aðeins að sáldra hérna yfir Og ég kom með hérna smá svona hérna blómkáls toppa. Þetta eftir bara að sjóða. Þetta ég bara búin að sjóða í vatni í rauninni, í saltvatni. Já, bara svo grammeti. Já. Og við ætlum bara að gefa því smá yl hérna með eplunum eftir sko. Þetta er þetta bara með pjúra sýra rjóma ekki? Jó, bara beint úr dollunni. Þú veist eitthvað, bara sem við má skaffa þér microblade. Jó. Þetta er rifjátt, þetta er agalega sniðu rifjátt. Já. Þessi hérna rífa allt rosalega fínt. Takk ekki hérna hvítu biskjuna hérna á börkjum Nákvæmlega, sem við viljum við forðast Já Það tekur bara rétt ystu hérna á húðina Já, og ég taka þetta Já Það mandarína Smá mandarínu og smá sítrúnu Smá sítrúnu Ég ætla að leiða mér að setja smá rósmarín hérna út í með kjötinu Það er læti í þessu Já, það er bara að gera að passa sér bara Það sem mútti náttúrulega gera raunin hana ekki, svo, þú veist, með marga krydd, þegar maður er að steikja bara fisk eða eitthvað, henda fesku kryddur þú maður pönnuna þess, fá smá fleifur í húðuna. Já, bara svona fyrir smá ekstra fleifur, sko. Já, kemur smá fleifur í kjötið, það bragði þess að við ættum kannski orðað frekar enn fleifur. Þetta gerir það með timjan náttúrulega bara á hverju sem er, ekki? Já, timjan og kannski að maður er með fisk að setja smá hvítlauksrif og einhvers svoleiðis huguleg Og svo kannski öllítinn svona hérna saxaði graslaug. Herra, graslaugurinn kom út í. Ef var salt og piprað eitthvað? Já, það ekki. Tvo þurfa snúninga? Já. Pipar. Smá salt. Þessi sósa getur nú alveg verið líka með fisk, það ekki? Alveg. Þetta er bara... Fisk, ja, með kjúkling. Já, kjúkling. Þetta, myndir þið, hvað, þú setur þetta upp á sig einhver klút til að ná svona mestu? Já, bara til að ná svona mesta
Þeir eru bara steikt eins og bacon. Maður verður svolítið orðað þar það. Já, í rauninni, sko. Í rauninni. Ég meina, ég í svona stóri fermingu, eins og við tölum að tala á þetta, þá er þetta, þú verður búin að steika þetta allt saman, raða þessu. Já. Og bara rétt hitta þetta á hann að búin að fram með það. Algjörlega. Þar, ég ætla þá bara að leiða mér að setja blómkálið hérna bara út í. Svo kemur hérna karrið svona alveg til að fullkomna þetta. Ég seti líka alveg fyrir mér á fati, skiljum við, fallega sneiðar og svo vel að þetta blöndu hérna. Já, akkurat sko. Ha, svo getur þetta glæsilegt. Men þú, ég sé það enga kartöflum með þessu, það ekki, það margir sem halda það sé algjör skylda. Nei, alls ekki. Nei, ég saman því. Bara hérna komið við. Aðeins að breyta til með. Hérna komið vel að grænmeti og það komið góð sósa. Svo ekki ósveinlega að væri einhverja kartöflur í heilu hlaðbúri? Nei, nákvæmlega sko. Það þá hérna eplin og blómkáli komið hérna með svona fallega gilt. Lítur vel út. Saltaðu þetta og piprar eitthvað? Já. Færðu ykkur að fermingu í ár? Fermingu í ár, nei, ekki mér að vitum þetta. Það þá bara karrið, bara... Þetta karrið sem ég með hérna rauninni ekki, það ekki mjög hérna. Það ekki mjög sterkt, sko. Þannig að það alveg hægt að setja svolítið vel að því, sko. Þannig að til alveg haugur að tegundum að karrið? Já, nákvæmlega, sko. Og alveg mörgur er mjög svona misjaflega sterk, sko. Hæðu, svo það á svínasíðuna, við erum nú að hafa smá salt og pipar á henni. Nýmjölinn pipar. Ég ætla maður segir það aldrei nógu oft en að frá að maður verður að vera með nýmjölinn pipar. Já, algjörn mest. Það ekki þetta líka við þurrkaðan pipar. Kryddin runni. Já, búið með kryddin. Nei, hörðu, já, byrju. Við ætlum að setja smá svona hérna yfir síðuna. Þetta var hérna blandan sem ég sagði frá. Já, nákvæmlega. Við þurfum alveg að kalla þetta bara danska blöndu. Það er þá bara komið niður vinkill á hérna svínasíðu. Já, hún er klár. Smá Danmörk í þessu, vel að kryddum. Já. Ég þakka bara að koma, Gunni. Takk, bara að bjóða mér. Svínasíða klár.